So we are now kabsat ijay 2 Corinthians chapter 8. Dito ijay 8 nga sermon tayo. Ijay series tayo dito yung 2 Corinthians. Ako nga in-expect nga umabot tayo ti chapter 8. Nga dahil may sapay nga kahit ko nga makita tayo. Dito nga chapter 8. Which is firmness to share with the burdens of the church. Firmness to share with the burdens of the church. So dati may isang practical concern, practical business iti church nga madama nga mapaspasamak iti dayta nga panawin when Apostle Paul is doing the mission ministry. Ijay dito yung western part from Macedonia to Corinth going towards Rome. Kita iti panang aramid na iti dayto nga trabaho ni Apo babayan iti providence ni Apo Dios. Kita adda iti maysa nga nagbalin nga participation iti amin nga churches haanlaeng nga ijay Asia but much more ijay Macedonia. Dagiti churches ni Macedonia like Philippi, Thessalonica, kinagi dadumapay. They are so much involved with dito nga banag. Dito ijay panag tulong financially ijay suffering Christians ijay Jerusalem Church. So makita tayo iti providence ni Apo Diyos niya. Dagito yung well-developed places, provinces of the Roman Empire. Kita nang dahiti na inbuild ni Apo nga churches iti dagito yung luglugar. Na not knowing nga dumteng iti kasto nga timpo nga jay church jay Jerusalem ket talaga nga magnada iti grabe nga crisis nga handa nga masustinaran iti biyagda. So iti kasta nga panawin ket dagiti churches niya puti nga Hesus Kristo iti adu nga places ket naki-participate da to aid dayjay rigat nga mapaspasamak iti Jerusalem dayta nga time. Ngem dayta kabsat nga participation iti amin nga churches, especially dito yung Corinthian church, ket nahinder gapo iti opposition ken distraction nga napasamak dita nga church nga nakita tayo no kasano nga inadresan ni Apostle Paul. So after garud nga isuda ket nagsubliken ni Apo after so much confrontation from the Word of God ket inpakita da iti adda nga panagbabawi da panagtulnog da ijay sasao ni Apo ken ni Apostle Paul as God's emissary ket iti daytoy kabsat chapter 8 chapter 9 ket makita tayo jay awag ni Apostle Paul kanyada to again resume or agsubli ijay dati nga aramiden da or again participate iti daytoy nga maysa nga specific nga aramid or work kuna tayo latan duty nga dapat aramiden or dapat pakiparticipatean iti amin nga churches niya puti nga Hesus Kristo. So firmness to share with the burdens of the church. Kahit kung basahin tayo pa kabsat jay text tayo.
2 Corinthians. Siguro we will just read from verses 1 to 7. Kunana iti sasaw iti Apo, we want you to know, brothers, about the grace of God that has been given among the churches of Macedonia. For in a severe test of affliction, their abundance of joy and their extreme poverty have overflowed in a wealth of generosity on their part. For they have, according to their means, as I can testify, and beyond their means of their own accord, begging us earnestly for the favor of taking part in the relief of the saints. And this, not as we expected, but they gave themselves first to the Lord, and then by the will of God to us. Accordingly, we urge Titus that as he had started, so he should complete among you this act of grace. But as you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, and in all earnestness, and in our love for you, see that you excel in this act of grace also. I would like to read something from chapter 9. I think ito yung muna mo lang maybe 5 verses. 2 Corinthians chapter 9, verse 1. Kunana, now it is superfluous for me to write to you about the ministry for the saints, for I know your readiness, of which I boast about you to the people of Macedonia, saying that Achaia has been ready since last year, and your zeal has stirred up most of them. But I am sending the brothers so that our boasting about you may not prove empty in this matter, so that you may be ready, as I said you would be. Otherwise, if some Macedonians come with me and find that you are not ready, we would be humiliated, to say nothing of you, for being so confident. To say nothing of you for being so confident. So I thought it necessary to urge the brothers to go on ahead to you and arrange in advance for the gift you have promised, so that it may be ready as a willing gift, not as an exaction. Okay, so Apostle Paul is very open. Ni Apostle Paul ket awan iti mailiming na iti amin nga banag iti panakidil na kadagiti nga churches niya po tayo nga Hesus Kristo. And nagmayat nga pag-adalan tayo akas ananak ni Apo Dios and churches of our Lord Jesus Christ in our iti pa nag-operate tayo met iti trabaho ni Apo iti daytoy nga panawin, especially may panggap iti kwarta. In chapter 9, I think ibagbaga ni Apostle Paul nga nagpili kami, nag-set kami iti maysa nga committee, though the word committee is not used. But pinili ni Apostle Paul ni Titus and some well-respected men in the church nga isu dati agbanin nga in charge iti collection and accounting dagitoy nga material or financial nga banbanag. Apostle Paul wants to focus ijayan ti teaching, preaching, instructions, doctrine. Ken kunana hamiket nga may makuantikas may panggip ti kastoy nga banbanag. We want to protect the ministry of teaching and preaching, the doctrine of the Word of God. Nevertheless, daytoy nga physical nga responsibility ti church, the businesses of the church, ket tahaan nga dakes nya, ken haan nga madi nya. Masapul nga the church will also wisely engage to it and administer it for the cause of the good, the common good of the church and the advancement of the kingdom. So, our preliminary
after being delivered from deception and repentance is secured, the church must get back to work. Dati makita tayo kabsat, iti dito chapter 8 and chapter 9. Kalpasan garud nga mai-deliver iti church from deception, kalpasan garud nga malawagan iti panunot iti anak ni Apo iti kinapudno, or say after garud nga may salakan iti maysa nga tao from sin, from deception, after nga nakitaan tayo iti ebidensya iti pudno nga pamati ken panagbabawi, faith and repentance, iti pagturungan na daytoy kabsat is that the church or the believer will work for God. Yeah, the church must work for God. Dati engagements tayo iti trabaho ni Apo. Uray kadagiti physical concerns. We must do it wisely. We must do it nga daan ti nalawag nga panunot ken konsensya, because we acknowledge nga iti evil ket agturturay iti amin nga banag iti daytoy nga lubong, iti daytoy nga lubong ket pagturturayan iti kingdom of darkness. And so when the church iti church ket aggunay nga maipapan kadagitoy kabsat nga naimpisikalan ken materialan nga banag, dapat nalawag ti kapanunutan tayo. Taanuhan nga usarin iti kabusor to take advantage again nga mga alilaw or mang dadael, mang discourage iti church niya po tayo na Heso Kristo. Yeah. So with this kaya't ko nga kitain tayo iti talo nga banag, maipanggep describing iti ministry ni Apostle Paul iti daytoy nga church, on how no kasano nga ni Apostle Paul ket i-direct na daytoy Church of Corinth towards iti daytoy nga trabaho that is by providence ket inted ni Apo Dios kadagi churches niya po nga Yesu Kristo in that didijay nga panawin. So no kita ito di text tayo kabsat, this is about financial aid. Yang hanlang nga dayto iti trabaho kabsat, iti trabaho ni Apo. But the same principles applies whenever iti church niya po nga Yesu Kristo. Ket ag-engage tayo iti kakastoy nga concerns iti ministry, physical concerns iti trabaho ni Apo for the good of the church. Okay, so umuna, I would like us to see Apostle Paul's firmness about its legitimacy. Yeah, about its legitimacy. Dahito nga banag, jay engagement iti church kabsat iti physical ministry ketan nga dakes. Again, adda iti panawin iti church, nga adda iti church leaders nga nag-arise, nga nagkaroon da iti kapanunutan nga iti material nga banag ket dakes ket gapo iti dayta inturong da iti church iti direction nga awan iti uray kunada nga awan nga madalat ta. Pilit da nga ibagbaga nga dapat awan iti connection iti church iti material. That is impossible. Uray ipantayo jay church ijay may isang lugar dita bangir lagi ta nga banbantay nga awan pa iti balbalay na ket ijay tayo nga garamid ti community tayo to cut off the church from the world. Ket hanto na ta maibaga nga awan ti connection tayo ti material, because sigurado nung mapan tayo jay aggarden tayo nya nga ikanin tayo. Yeah. Kit nga dati agsadot-sadot nga Kristiyano ijay nga agargarden amin ket nga aggarden ket makaungit tayo, makaungit direk na tayo, mabay nga agkos iti pag-apaan ti Kristiyano. Apay nga agargarden kami amin ket isuna kitaan. Yeah. Apay nga agtrabaho kami isuna kitaan. Yeah. Or apay nga
ibing bingay mi jay bunga jay kamuti mi jay may sanga kapsat madimat. So adalat ti connection iti dagitoy kabsat nga banbanag nga may papan iti agda mga biyag tayo ditoy lubong. Makan, salunat, trabaho, amin dagitoy nga concerns kabsat keta adda iti naibilangan tayo. Na-konektahan tayo kadagitoy. At nga maawatan tayo nga iti material ket temporary. Gaputa dagitoy ket na nadangran iti baso. Ngem dagiti trabaho nga araramiden tayo towards kadagitoy nga banbanag ditoy lubong nga adati kay papanan nati biyag panakasustinar ti biyag tayo. Jay work nga engage tayo kadagitoy ket adaan iso na iti agnanayon nga value. Adaan iso na iti agnanayon nga value. So jay material iso ti temporary. Ngem jay motive ken jay work nga engage tayo kadagitoy ket adaan iso na iti eternal value. So Jay kunada nga di trabaho tayo dito'y lubong ket pang dito'y lang that is jay ket haan nga kompleto nga kapanunutan. Jay ket haan nga nalawag nga kapanunutan. Dagiti material, dagiti physical, dagiti pang iti daytoy nga lubong lang ditoy lang. Ngem jay work ken jay motive nga engage tayo kadagitoy nga banag ket dayaw ken ni Apo Dios kinadaan da iti eternal nga value. Kun iti sasaw ni Apo, He will reward His people according to their work. Kuna na jay may sabi, because you have done so with the talent that I have given you, behold, I will give you more. So kabsat adaan iti eternal value iti biyag tayo, panagtignay tayo kadagitoy nga banbanag nga inted ni Apo Dios kada tayo. So duwa iti makita tayo nga banag nga ikabil iti kapanunutan tayo no maki-engage tayo iti material nga banag. Umuna di jay naibagak tatay jay stewardship. Stewardship. Jay stewardship ket laglagipen tayo nga jay material temporary. Ngem jay puso, jay motibo, jay work nga engage tayo ket i-treasure ni Apo Dios di ay agnanayon para kada tayo nga anak na. And may kadwa, redemptive. Redemptive iti kapanunutan tayo when we engage kadagito nga banag. Diba kuno ni Apostle Paul kabsat ijay 1 Corinthians that all creation groans waiting for the redemption. So anya nga iti makita tayo when we think about redemption, ijay engagement tayo kadagito nga banag. Panpanunutin tayo nga amin nga banag kita nadangran iti basol, nadangran iti evil. It is God who subjected all these things kuna ni Apostle Paul in 1 Corinthians. He subjected them into corruption. So we are engaging with them as stewards of God, but we are engaging with them thinking nga dagitoy nga banag ket nadangran gapu iti basol. Haan nga dagitoy banag tinagbasol, tao tinagbasol. Ngem gaputa nagbasol iti tao kuna ni Apo Dios not willingly, dagitoy nga banag amoral dahan nga isuda tinagbasol, but God subjected them to corruption. Apay gapu di nagbasulan iti tao. Nagkaroon iti thistles, nagkaroon iti thorns, kuna ni Apo Dios ken ni Adam, you have to sweat to bring about good things from the land. So
Adati corruption kadag ito. Isipin na lang natin kung wala ano po. Nga datayo lang nga tao iti nang bear iti bayad iti basol tayo. Datayo lang ti ada anti-corruption na. Ngayon amin nga banag kit awang corruption na. Abay, nagbiyag dito yung lubong ngayon. Nanya, kapsat. No, agmula tayo. Nakasta ka dodakkel yung bunga na. Awan ti problema nga insekto. Awan ti igis. Awan ti pisti. Abay, nagbiyag dito yung lubong. Kasla nga Garden of Eden. Yeah. Ngayon nga kasjay. Aga po iti basol iti tao kanang ni Apostle Paul. God subjected all things to corruption. So, as we engage kadagito yung banbanag, ket pampanunutin tayo kabsat nga dagitoy ket nai-subject iti evils ken corruption. And with that, we are being very careful. Yeah? Haan nga na nagbalin nga illegitimate iti engagement tayo iti daytoy nga lubong. No, makikita tayo na pampanunutim iti masakbayan iti anak mo nga dakis di ay kabsat. Ang ka nga makonsensya ko na mga ninlubungan anak samit apay nga pampanunutik ti masakbayan di anak ko. Or ninlubungan anak samit apay nga pampanunutik ti kanin minubigan. Or namadamdama haan nga dakis di ay ti dakis no iti Kristiyano ket insubsub na ti bagi na iti amin nga worry. Gapo iti na yung lubungan nga banag. Yeah? MJ, panagpanunot tayo, iti engagement tayo kadagito yung nga banbanag, na itakit wisdom nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Haan nga, totally nga dakis di jay. Yeah? Ngem, as we engage ourselves kadagito nga material nga banbanag nga pagasapulan dito yung lubong, panpanunutin tayo kabsat nga temporary dagitoy hanga dagitoy kumaiti pakay sabitan ti amin nga namnama tayo hangko mga isuda iti mang dictate iti ragsak tayo ya ken kapya iti puso tayo no di ket ni Apo Dios ya so thinking about amin dagitoy nga banbanag having been corrected ijay panunot tayo mabayan iti gospel having been able, babayin iti Espiritu ni Apo Diyos, nang lukat iti panunot ken puso tayo, nakita tayo iti nailangitan nga bendisyon, ijay ebanghelyo ni Apo tayo nga Heso Kristo. Kita, tata maimatangan tayo kabsat, iti kinapudno, iti realidad, iti agdama nga panawin, ken amin nga banbanag nga ada ditoy lubong. Hanto lang nga makita di dakis, makita tayo jay good. Hanto lang makita di curse, makita tayo jay blessing. Makita tayo jay bendisyon ni Apo Diyos. So, kuna ni Apostle Paul, ito yung verse 1, we want you to know, brothers, about the grace of God that has been given among the churches of Macedonia. For in a severe test of affliction, their abundance of joy and their extreme poverty have overflowed in a wealth of generosity on their part, for they have according to their means, as I can testify, and beyond their means, of their own accord, begging us earnestly for the favor of taking part in the relief of the saints. So Apostle Paul, kahit hanin nga ag-discuss manin iti theology, may panggaptiban ito nga banag, nang tedisuna iti proposition, basing kabsat, ijay actual nga response dagiti Christians by the grace of God towards iti i-respanda, iti need iti church. So, Apostle Paul kabsat is testifying of God's grace in Macedonia. Yeah? That even in their great poverty, ito yung Macedonia gamin, western isuna, ngayon nga isuna iti pinaka-sentro, iti business, iti Roman Empire. Yeah? Iti Corinth, iso iti asidig. Ijay, iti kinabaknang iti Rome. Yeah? So, iti Corinth, iti mas wealthy nga cities, mas
vibrant nga economy. And so we understand nga lagi churches ijay Corinth, like Achaia, are more financially able. Yeah, mas nabakbak nang da dagiti Christianos ijay comparing ijay ti Macedonia. Yeah. But jay respond iti church ijay Macedonia towards jay need iti church ket in commend ni Apostle Paul, and he even used it as an example kadagiti ananak ni Apo Dios. Yeah, so no iti panunot iti Christians ket nayurnos. Yeah, no iti church ket na settle isu na ijay ayan iti grace ni Apo. Han nga kabubuting nga engage isuda iti material nga banbanag, material nga work. Yeah. Ngem nuhan nga establish iti Kristiyano iti pamati. Yeah, kita nalaka nga usarin iti kabusor iti dagitoy nga banag tano mang so iti deception iti puso iti tattao. So nga makita tayo nga when Apostle Paul addressed the church in Corinth, uray jay dito chapter 8 di pa nag-awag na kaniyada to engage iti daytoy nga legitimate nga work nga masapol nga aramiden iti church which is jay tulungan the church ijay Jerusalem nga mabisbisin kita masapol nga adda iti banbanag nga kaya't nga i-correct ni Apostle Paul o kaya't nga bantayan ni Apostle Paul, which is our point number 2. So number 1 is about its legitimacy, and then number 2 is against legalism or avoiding legalism. Number 1, diyan ti legitimacy na makita tayo jay commendation ni Apostle Paul. Yeah. Ijay attitude iti Macedonian church, jay attitude ni Titus. Yeah, jay willingness da. So siguro ti una tayo nga guiding word iti 2 Corinthians chapter 8. Yeah, jay willingness iti Macedonia ken jay willingness ni Titus. A willing heart. Ano po? And na ikadwa is against legalism or avoiding legalism. Kuna ni Apostle Paul, not a command. Yeah. Dito'y verse 8, I say this not as a command, but to prove by the earnestness of others that your love also is genuine. And again in chapter 9, binasa tayo tatay, Guna na dito'y dito'y verse 5. So I thought it necessary to urge the brothers to go on ahead to you and arrange in advance for the gift you have promised, so that it may be ready as a willing gift, not as an exaction. Yeah. Iti panang i-translate ito yung exaction. Siguro jay word nga tong. Or ada jay quota kunada. Quota. Ada jay may isang pastor nga converted to evangelical faith nga nagapu ken ni Soriano. Yeah. Et iti na-convert isuna, iti nagbalin nga very zealous ti puso na nga mapan ikasaba kadagiti amin nga churches nga makinkayat iti expose na maipanggep iti aramiden iti dating daan tanagapugod isuna ijay ket iti maysa nga ibagbaga na idiket jay tong ay kota nga aramiden iti dating daan. Yung dating daan pala kinukutahan nila yung mga congregation from different places. 'Di ba si dating daan pag nagdebate yon sa public against siya sa tithes. Yeah. Sinisiraan niya lahat ng mga nagtuturo ng tithes. Pero
kotaan na mo gayam dagi jay churches. Masapul nga dati amount nga itedda siguro monthly or whatever. So haan nga iti panag-engage tayo iti trabaho ni Apo in responding or iti panang-aramid tayo iti physical part iti panagserbiken ni Apo Dios. Ket haan nga command. Yeah? Haan nga kinumanan, haan nga minusaran iti kasta nga wagas. Inusar ko di word that tayo nga legitimate. Yeah? Gamin dagito iket nagapu ijay commands ken rules ni Apo Dios. Ngem ijay panangitungpal tayo ket haan nga babaen iti spirit iti legalism. Yeah? Nga masapul nga binaun amin or ijay iti panunot iti legalism gamin ket nainlubungan nya aramiden iti maysa nga banag gapu iti panakaobliga nga addaan isuna iti nainlubungan nga intention ken motibo. Kasjay iti legalism iso nga kunan ni Apostle Paul nga not as a command. Yeah. Kasla nga kuan niya, kasla nga contradicting na panunutin tayo. Igagagana isuda aramiden yu garud datoy. Yung kunana han nga command. Yeah. So makita tayo ba jay truth or jay kinapudno nga kayat nga iparwar ni Apostle Paul babaen iti kastoy nga seemingly contradicting nga statements. Aramiden yu daytoy garud. Kunana. Ngem haan nga command. Yeah. So nga commandment. Yeah. Indeed, by the word of God, daytoy ket instruction ken command para kada tayo. Ngem iti panangitungpal tayo, hantayo nga itungpal legalistically. Hantayo nga itungpal, hantayo nga agtrabaho, iti trabaho ni Apo Dios nga kasta iti kapanunutan tayo. Nga nainlubungan. Yeah. No di ket iti panangitungpal tayo, ket babaen iti panagayat. Yeah. Kunana ta ano mapaniknikan met iti panagayat yu ken ni Apo Dios. Yeah. So dayto iti maysa nga banag nga pagbalin tayo nga aware akas anak ni Apo Dios. Iti panangiparwar ni Apostle Paul dito iket kuna karon des lang nga nag-ingpis nga banag nga mabalin nga haan nga makita iti Kristiyano nagrigat to pay nga explicar. Yeah. Tapay nga ibilbilin na isuda nga aramiden ti maysa nga banag tapos kunana nga not as a command. Yeah. Baka awatin tayo lang isuna superficially. Ngimhaan. Ada iti espiritu iti legalism nga mang dadadael iti church na puting Yeso Kristo iti amin nga panawin. Idi inggana tatta. No kitain nyo di church iti Galatia. Ya, no kasano nga dinadael iti legalism isuda. Ya, no kasano na nga indivert jay matada from the spiritual work of God iti flesh, iti physical, iti worldliness, iti materialism. Ya. Iso nga gasto iti ibagbaga ni Apostle Paul so that as we engage faithfully, sacrificingly, iti trabaho ni Apo Dios iti material nga banag, haan nga agturay iti worldliness or iti nainlubungan nga panunot kada tayo. Yeah. No diket iti espiritu ni Apo Dios. Kunana, this is by the grace of God. So, legitimately, dito nga banag ket parabor ni Apo Dios. So, it's not haanlaing iti pigsa tayo. Haanlaing nga babayin iti logic tayo.
araramiden mi daytoy ta nakita mi gamin nga masapol. Ya, agpaiso dagi jay kabsat. Part diay iti providence ni Apo, ini kanda to iti wisdom. Ngem behind this, it is God who is working kada tayo. Nga lukat iti mata tayo ta ano makita tayo iti need iti church. Mangited iti puso tayo iti panagayat tano ited tayo iti biag tayo para kini Apo Dios, para iti daddu mga kakabsat tayo, para iti trabaho ni Apo. Tano i-display tayo iti panagayat ni Apo Dios. Ni Apo Dios isu na iti aga tigtignay iti panagbiag iti tumugal may sakada tayo. Narasa kuman, but to prove by the earnestness of others that your love also is genuine. Now, saying this, kita makita tayo nga ni Apostle Paul ket haniso na nga nagbain or haniso na nga agbain nga mangusar kadagiti daddu mga Kristiyano to encourage other Christians. Kita daytoy kabsat ket maysa nga realidad nga pudno iti daytoy nga agda mga panawin iti panangitungpal tayo kadagiti bilin ni Apo Dios. Now, no iti maysa nga Kristiyano araramiden na iti trabaho ni Apo Dios nga naimpusuan araramiden na faithfully ket naturally iti panagsirbi na ken ni Apo Dios ket agbalin nga visible manifestation and encouragement manifestation iti kinaimbag ni Apo Dios and it becomes encouragement to others. Now kasano nga iti spirit iti legalism? Yeah. Mabalin met nga agbalin nga true lang dijay. Ya nga ramidik man datoy ta ano eye service. Kuna ni Apostle Paul, not of eye service. But in legalism, mabalin nga aramiden iti tao iti maysa nga banag for eye service. Aramidik man daytoy ta ano makita da or makita ni pastor, makita di kabsat nga diay. Ya. Mabalin met diay. And not being aware of sin creeping in the body, mabalin lang ta nga dati makakita di aramiden na di may nga Kristiyano ket may kabs, oy, nagdagat piman di kabsat nga di ah. Ya. Ngem anya tinagdumaan na. Ya. Jay bendisyon ni Apo Dios ket ma-withhold ijay biag iti maysa nga Kristiyano. Jay rejoicing na ket hagbalin nga praise, hagbalin nga worship ken ni Apo Dios because ijay puso na ket legalistic. Jay puso na ket worldly. Ya. For eye service. Again, no, hanakit nga sabi nga iti tao, no, iti Kristiyano, no, nagtrabaho kay ni Apo Dios ket dakes di kapanunutan nakit, jay araramiden nakit, haan nga agbaligi. Maba nagbaligi latta. Jay nasyaat latta. Ya. Ngem iti, pinaka concern iti tema, iti parabor ni Apo Dios, ket jay panaka-glorify ni Apo Dios in the church. Jay panaka-purify iti church manipud iti dakes deception iti kabusor that corrupts the churches of our Lord Jesus Christ. Tata, napakaboka ng napakaraming nagtuturo ng giving. Yeah. Siguro ito na yung pinaka-minaster ng maraming mga churches ngayon, yung pagtuturo ng giving. Yung no kita no dinggin tayo jay panagsuro dati giving kita talagamot yang very visible jay ideas iti legalism, ideas iti worldliness. Ngem handa mabain nga mangi-declare publicly and with all confidence. Yeah. I hope kabsat nga
babay ni ti asin ni Apo ket maurnos dagitoy. But this is truly a very important concern for the church. Gamin iti purpose iti biyag tayo ken iti church ket i-glorify tayo ni Apo Dios iti amin nga araramiden tayo. Yeah. It is important that things should be accomplished, but it is even more important that God is glorified. Again, kakabsat, mabaling nga ma-accomplish iti banbanag dito yung lubong without without God being glorified. Mabaling nga matungpal iti amin nga physical business nga makikita tayo. Mabaling nga maaramid dagitoy. Mabalin nga agbalin tayo nga mega church. Mabalin. Nga uray ni Apo Diyos kithaan nga naidayaw iti amin nga proseso. Ngimhanga di iti concern tayo. Yeah. Iti concern tayo kabsat kit maaramid iti banbanag, mabendisyonan iti church niya po yung Yeso Kristo, and in the doing iti amin dagitoy ni Apo Diyos iti pudno nga mag-glorify. Yeah. So kabsat haan tayo nga ikaten diay nga simili nagbasit nga banag gamin diay iti kinapudnuan na pagarian ni Apo Diyos. Diay iti banag nga naibilang di pagarian ni Apo Diyos. Yeah. So sapay kumata makita tayo diay nga banag. So kuna ni Apostle Paul daytoy nga banag ket grace ni Apo Diyos daytoy, this is a legitimate work nga aramiden iti church. But again, kunana, beware iti worldliness. Beware iti legalism. Not as a command. Not by exaction. Kasta kabsat, iti pamati tayo, kasati galag tayo, iti amin nga banag. Haan lang nga financial. Yeah? Because we contribute also our time, our effort. Again, yeah. Agtrabaho tayo. Mayat dagito yung kabsat. Nutiket tayo, kit ni Apo Diyos, kit may daydayaw, ti amin nga aramiden tayo. Ni Apo, kit may tanok, kiniti pagarian ni Apo Diyos, agad advance, iti biyag tumunggal may sakada tayo, kinijay rich iti ministry tayo. Di amin nga abutin, danunin, iti ministry tayo. Yeah. Tawan sirbi na kabsat, no, agad advance iti business tayo, physically, iti ministry tayo physically, ngem, maududi iti pagarian ni Apo Diyos. Yeah. Maududi iti pagarian ni Apo Diyos. Gapu iti deception kabsat. Iti, again, sabi ko mamawatan tayo iti legalism. Yeah. Dito jay legalism, dito jay cheat or panag-alilaw ni Satanas. Taano ti aramiden iti Kristiyano ket haan nga makipadayaw ken ni Apo Dios. Yeah. So let us be aware iti dayta nga banag. And iti may kataluken maudi nga point tayo. The concern garod ni Apostle Paul, and he's so firm dayta nga banag, is he's after its living. Yeah, or tikat yung asawin, he's after ijay panakaitungpal na. Yeah. So inasar ko jay living tano agbaling nga el amin for tano may memorize tayo. Yeah. Iti kikitay ni Apostle Paul ket ibiyag dagiti Kristiyano daytoy nga banag. Yeah. Daytoy struggle iti amin nga banag. Ngem confident ni Apostle Paul ijay repentance dagiti believers. Dagiti pudno nga namati, adan dati pamati, adan dati pa nagbabawi. So kunana ijay 2 Corinthians chapter 10 verse 5 to 6, kunana after nga iti deception is single out, attacked, destroyed, then kunana kalpasana nga nadadael dagito nga kapanunutan,
that is against the rule of God, iti biag iti Kristiyano, it's now the time to work. It's time to avenge. So, yung term na sa ni Apostle Paul ita, in arig na tikas lang nga laban. Yeah. At nga, nadadailen jay offensive force iti kabusor, it's time to rest back. Yeah, it's time to act also. So iti concern ni Apostle Paul ket ibiyag dagiti Kristiyano dayto nga banag. Yes, there is possible temptation latay iti amin nga banag, amin adata dito ilubong. Ngem nalawlawagan iti panunod tayo, nakakitaan tayo ng pananampalataya, ebidensya ng pananampalataya at pagsisisi mula sa mga deception ng kaaway. So, by the assurance of God's grace, it is but right na si Apostle Paul, ang nais niya ay maisapamuhay ito ng mga Kristiyano. Yeah? Maisapamuhay natin to. Magawa natin ito. Makita tayo nga dati gaya mararamiden iti Corinthian church dayto eh. If you read chapter 8 and chapter 9, naantala lang. Yeah? Nagsardeng da lang. Iso nga di hanga na pa ni Apostle Paul nga nagkolekta kanyada, usa rin damanin nga sakit tinakim da, kuna damanin nga handa kami kay kayat ni Apostle Paul ta, madida kami metin nga in bilang ijay collection. Yeah? Kuna ni Apostle Paul, haan nga di hangko da kayo nga kay kayat. Nga malangan met nga ibilang ko da kayo kit adati mas importante nga concern nga dapat nga mayurnus kada kayo. But now we see here in chapter 8 nga ni Apostle Paul tatagaruden nga napaniknikan iti panagbabawi. Yeah. Tatagaruden nga jay deception iti kaawa iti kabusor ket na nakita yun. Ket tinalikudan yun, nagbabawi kayon. Yeah. Then now it is the time to engage in the work of God. Yeah. Tatan iti panawin nga ibiyag tayo nga agserbi, agtrabaho kasananak ni Apo. Ijay trabaho ni Apo Dios. So, kabsat Apostle Paul is aware. This is our application. Nga iti dayto nga biyag tayo iti dayto nga panawin han nga mapatingga iti deception, han nga mapatingga iti laban iti pamati. Yeah. Ngem as long as adda iti panakayurnus iti kapanunutan tayo, adda iti submit tayo iti correction ni Apo Dios kada tayo, let us not stop nga didisiplinain iti bagi tayo, sursuban iti bagi tayo. Nga engage iti biyag tayo, powers tayo, energy tayo, talents tayo, resources tayo para ijay trabaho ni Apo Dios. Yeah. And babay niti daytoy ket we hope kani Apo nga babay niti parabor na. Iti daytoy nga asin na kada tayo. Ket masolusyonan dagiti pagkasapulan iti church ni Apo tayo nga Hesukristo. So in conclusion garud kabsat ket amin nga ipapaay tayo trabahuin tayo iti trabaho ni Apo ket parabor na daytoy kada tayo. Amin dagitoy ket makaipadayaw kanya na ken amin dagitoy ket agturong mo lang kabsat iti pagsaatan pagimbagan dagiti anak ni Apo Dios. Sapay kumakabsat uray adu iti panang alilaw ken panang disturbo iti kabusor ket hantay latang agsardeng. Yeah, with a repentant heart, with a mind being sanctified by the word of God, nga mang agtultuloy nga agsirbi, maki-share, maki-engage, makibaklay kadagiti by providence kadagiti needs nga dapat nga aramiden
iti church niya po tayo nga Heso Kristo. So dawat karon kabsat nga agdumog tayo ta nagkararag tayo. Let's pray. Our Father God in heaven, we are so thankful ta inikanda kami apo iti may isang example iti sasaom pakitaan apo Diyos iti bilig iti panakabalin mo ken iti possibilities iti mabalin apo nga aramiden yo iti churches you. As long as may assure kami apo iti parabor mo nga adda kada kami. Ket apo Dios damang garod nga inayon mo kumada ito nga grace iti dayto nga church in our maturity so that anyaman pay apo iti mabalin nga challenges iti naduma-duma nga wagas ket apo iti panakapatibker iti pamati mi kada kayo panagtakder mi iti parabor yo apo Dios ket we can still continue in our worship to you, in our service to you, in ministry, in work, in generosity, in everything kung apo Dios kita adalata nga iti dayto nga church mo apo ket agturturong iti panag progreso. Kita madayo kayo amin kadagitoy. Kita dayto iti dawat ken kararagmit inagan po ng Hesus Kristo. Amen.